Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa kafa wa salamun ala ibadihi allazina istafa. Wassalatu wassalamu ala sayyidina al-mujtaba, sayyidina wa habibina wa syafi'ina Muhammad ibn Abdullah, wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Allahumma aslih ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa farrij an ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, warham ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, وانشر واحفظ وأيد نهضة الوطن في العالمين بحق محمد صلى الله عليه وسلم. قال الله تعالى في كتابه الكريم: تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير، الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا من ثلاث، صدقة جارية، أو علم ينتفع به، أو ولد صالح يدعو له. صدق الله وصدق رسوله، أما بعد. Yang sama-sama kita hormati dan muliakan Al-Mukarram Bapak Tuan Guru Haji Zuhdi, apa aran beliau, lupa. Mungkin inget beliau no, mun saq gagah doang nih. Perasa. Semakin pulang beliau dari Mekah, makin ganteng. Makin bercahaya. Ya. Kehadiran beliau pada sore hari ini sungguh menjadi barokah bagi kita semua. Anget tidak dimin pulang beliau dari tanah suci, tentu membawa keberkahan yang berbeda. Insya Allah, dengan beliau membawa keberkahan dari Makkah Al-Mukarramah, insya Allah pembangunan niki akan makin terus berkembang, akan makin terus maju. Tentu niki butuh kerjasama dengan pelungguh jamaah selapuq. Untuk digotong royong, jari mauq lemaq leq akhirat. Salah sopoq tanden barokah rezeki, lamun kanti rezeki saq mauq niki kadun teaq ojok saq solah-solah. Nimit mauq rezeki, kadun teaq nyugulan leq masjid. Nimit mauq rezeki, kadun teaq nyugulan leq madrasah. Saq siq nyugulan niki sin barokah rezeki saq lain. Nggih. Maraq misal, bedoe aiq leq botol niki. Dateng aiq mane-mane setetes, due tetes, koloq leq tu. Misal beaq, warne beaq siq koloq leq botol niki. Beaq jari aiq botol niki lapuq. Gara-gara saq sekediq siq koloq leq botol baruq. Niki perumpamaan sedekah saq siq koloq ojok madrasah, ojok masjid. Gara-gara saq koloq rezeki ojok masjid, ojok madrasah, ie sebab barokah rezeki saq araq leq gedeng pelungguh niki saq ndeq tesugulah. Ie sin mauq rahmat, ie sin mauq kasih sayang dari Allah, rezeki saq lapuq, saq tican siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, makin barokah, makin berkembang. Dan itu salah satu tanda rezeki barokah adalah ketika rezeki itu disalurkan ke kebaikan, ke masjid, ke madrasah, dan lain sebagainya. Salah sopoq tanden barokah rezeki endah. Misal saq kelor bilang jelo. Mut kanti setelah bekelor niki sire seger tegawe ibadah. Makin bekelor. Sire seger telampaq lo ngaji. Bekelor. Angen tenu pikiran ngaji, pikiran sembahyang berjamaah. Pikiran saq solah-solah, ye tanden rezeki saq tame ojok awak pelungguh niki barokah. Maka salah satu cara juga rezeki kita barokah, supaya rezeki yang masuk ke dalam tubuh kita itu barokah adalah salah satu caranya adalah jangan lupa baca bismillahirrahmanirrahim. Kullu amrin dzi balin la yubda'u bi bismillahirrahmanirrahim fahuwa abtar. Barang siapa yang amal baiknya tidak diawali dengan bismillahirrahmanirrahim, maka barokahnya terputus. Ndeq mauq barokah. Girang baca bismillah, demi bekelor, belum. Kanduq cumiq doang tak baca bismillah. Surai. Goyo. Bismillah itu menjadikan makanan itu barokah. Kalau makanan barokah masuk ke tubuh kita, maka pikiran kita baik, tingkah laku kita baik, langkah kita baik. Karena barokah itu adalah awak, jari barokah. Mun makanan minuman tame jok awak kan barokah, insya Allah ye sebab kanak no ya rajin lo ngaji, rajin sekolah, rajin belajar. Sehingga araq ulama bemanik, mun tengenem, niki, gundaq nah takut ngenem, pelungguh parak baca bismillah, baca. Kadang-kadang ini nah lupa sekali waktu. Ini nah saya tetap kadang-kadang kan begurut. Mun tengenem, manik ulama, telu kali entan. Pertama, misal tengenem, baca bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Ngenem. Satu kali tegukan. Ndak sekali-kali baru sebotol. Gong, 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 gong. Sekocor di sisi. Ya, iya sing kembung terus, seduk terus. Baca bismillah kedua, ngenem. Baca bismillah telu, ngenem. Mun iya cara, manik ulama, selama air itu ada dalam tubuh kita, kita tidak akan pernah berpikir untuk berbuat maksiat. Sulit orang berpikir maksiat kalau makanan yang masuk dalam tubuhnya itu penuh dengan keberkahan. Saq solah-solah doang siq pikiran. Enget ojok Allah saq beng te aiq enem, enget ojok Allah saq ican te nasi siq bekelor. Kadang ndeq lapuq dengan saq bekelor niki enget ojok Allah. Ndeq lapuq dengan saq ngenem enget ojok Allah. Dimin ngenem, dimin kelor. Kentera. Nah, kentera, Bu, pun tedem terus. Goyon enget neneq saq beng. Ibu te Mekah jandit kanggo kentera. Desa, ada guru. Ndeq kanggo kentera te Mekah. Daripada di kentera te Mekah, aran dengan 100 kali. Te Mekah. Nah, malam di Mekah, ndak baik kentera di julun dengan aran. Pepek bewet lah. Kentera, beliau kentera, kentera sampi dia yang bareng kena bater. Nggih. Araq dengan 100 kali daripada kenterap sekali tu Mekah. Amun niki Lombok kan dia kembe-kembe ndeq je haram. Laguq budaya dengan Arab, dia demen dengan kenterap. Yo, tiang tu kelas solat dia. Wah, gara-gara kenterap siq besiaq. Weh, begejuh ni kurang ajar ni kena. Mun ngentut dia sebeleq-beleq ni. Alhamdulillah, sehat ni kena. Sehat. Mun ngentut dia sili. Pokoknya ndak bais doang. Sang lamun leq bais dia sili jaga. Peteng ampun nenten suara me, amun komak tunuk pitu kali ya. Biasa sendara suara ni ya petengan ampun. Hari kenterap doang, lupa juga Allah Subhanahu wa Taala. Ya, pelungguh niki termasuk orang yang makanan minumannya barokah. Kembe enget ojok neneq. Mbe salah sopoq tande pelungguh enget ojok neneq? Dateng tapi ngaji. Karena orang yang ngaji itu adalah diajak mengingat Allah Subhanahu wa Taala. Diajak mengingat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita tetap ingat Allah, insya Allah lempek perjalanan hidup kita niki. Nggih? Bacaan Al-Quran, bacaan hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan salah satu ciri orang dicintai oleh Allah Subhanahu wa Taala adalah kalau orang itu tetap mengingat Allah. Salah satu ciri umat Nabi Muhammad dicintai siq Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mun kanti dengan seno enget ojok Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ie tande tenget isiq Allah, mut kanti enget Allah. Ie tande tenget isiq Nabi, mut kanti enget Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebut aran isiq Nabi, mut girang sebut aran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka banyak orang di dunia ini, orangnya kelihatannya kere, biasa-biasa, dengan lemah ruen. Tapi di hadapan Allah kadang dia orang hebat. Di langit dia disebut namanya oleh para malaikat. Sehingga manik ulama, "Kam minan nas majhulun fid dunya ma'rufun fis sama." Lueq dengan leq dunia niki tidak ada yang tahu, malah sering diremehkan orang. Laguq rajin lalo ngaji, rajin jok masjid, rajin beramal jok madrasah, rajin beramal jok masjid. Namanya disebut di langit oleh para malaikat di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Wa kam minan nas ma'rufun fid dunya wa majhulun fis sama. Lueq endah manusie leq dunie ndaraq dengan ndeq taon. Bukaq HP ie kanyan isin. Bukaq HP ie. Bukaq HP dengan seno doang. Apalagi mangkin zaman niki, bukaq HP presiden, bukaq HP presiden, bukaq HP presiden. Prabowo, Ganjar, Anies Baswedan. Laguq ndeq kampanye te. Ndeq kanggo mene, ndeq kanggo mene, ndeq kanggo mene. Silit. Beda foto, meno foto. Nggih? Nah, itu. Banyak orang di dunia ini nggak dikenal semua orang. Tapi dia bukan hamba Allah yang bertakwa. Akhirnya para malaikat tidak menyebut namanya di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Iya, tetep inget jok Neneq, tetep inget Allah Subhanahu wa Taala dalam setiap waktu dan keadaan. Bekelor bace bismillah. Jemi ndeq tame jeding, bace doe. Tapi doe tame jeding. Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khaba'is. Eh, Neneq kaji nunas perlindungan Engkau, ya Allah, dari setan yang ada di jeding seni. Itu bale setan jeding. Itu bale jin jeding seni. Nggih? Ibu perlu nunas tolong. Angkaq lamun tame jeding ndeq ngoleq lalo. Ni bekerem tu jeding. Oh, bukan HP selalu nanya. Orang bagus niki. Ngerokok separuh batur. Selalu nanya. Ngerokok ngoneq tu jeding. Orang bagus ngoneq lalo tu jeding. Nah, angkaq apa-apa seno sugul, dia sugul. Nggih? Kenapa? Karena di situ bukan tempat mulia. Sampai-sampai kita disuruh oleh Rasulullah untuk meminta perlindungan kepada Allah dari segala bahaya yang ada di jeding. Itu bale setan jin. Ya pun dengan lamun naik ngoneq lalo ngomong dalam jeding ngoneq-ngoneq ngelamun. Sugul-sugul bekebang ruah terus. Nggih? Karena ada itu jin di dalam jeding. Sehingga ndeq kanggo ngoneq lalo. Mun selesai hajat sugul. Sehingga araq ulama laeq di Mekah, Masyayikh Salatiyah. Aku paling ndeq demen ngoneq leq jeding base. Laguq siq meriq siq kanak base. Ibu ngoneqan leq jeding sing gedorang kelawang base. Araq pade jeding TBG Syekh, leq Salatiyah. Pade jeding tu. Bareh paran yang Syekh tu dalam jeding, mung gedoran siq batu. Oh, aku paling ndeq demen tegedoran jeding. Base. Mung kongkah gada hajat disugul. Laguq lebih siq meriq malik, dimik tame jeding, bu araq dait tain di waktu siram siq dait. Nah, sok paling meriq lalo kuasa. Nggih? Lupa separuh dengan. Iya, paling meriq ke base. Nah, itu. Itu adab qada hajat. Dimit sugul, "Alhamdulillahilladzi adzhaba annil adza wa afani." Ingat kepada Allah yang telah menyehatkan kita. "Alhamdulillahilladzi adzhaba annil adza." Oh, segala puji bagi Allah yang telah menghilangkan penyakit dari saya. Wa afani, dan menyehatkan saya. Sugul kotoran niki kan luar biasa nikmat. Ndeq sugul, ndeq lancar. Beli Microlax ada yang saq lancar. Bagus pengelancar terus. Itu adalah nikmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibu perlu bersyukur dimit sugul leman jeding. Itu adab. Cara kita mengingat Allah dalam setiap keadaan. Meneq manik Nabi, nendeq nganjeng. Kanggo tukul. Nendeq meneq eleq baren teres. Baren sampi tu meneq. Aduh, ini meneq tu baren sampi. Lamun dengan tunggu sampi kan. Lamun bedoe sampi kan nikmat, serius sampi bekelor kan. Baru araq tindoq bikin sampi, bater bikin seninen, side menengat sampi. Ya, araq menu tebalik. Justru seninen yang girang tenaq tindoq, dimin melet doang mun pete seninen. Papan setindoq aja, sampi nencen tindoq, kemben. Demen lalo serius, sampi bapak dimin tebe ngimpang, ngangit, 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 demen tengat. Dimin lueq lalo berangkak to bareng sampi. Ndeq nobat ngamuk, ndeq kan. Re isin anu, isin sedutan. Adeq saq lalo kut, adeq saq lalo berangkak. Timan ie bes berangkak, hepen ndeq kembe-kembe, pokok sampin selamet. Nah, itu ruan dengan, itulah dunia mata. Dunia ini adalah hiasan. Serius sampin bekelor doang seneng. Ya kan? Puntiq talet, dimin buaq, la ilaha illallah, kedemen, tiang tu talet, prie talet tu balik. Dimin bemote, kedemen tengat, prie seno. Dimin bekembang paoq, la ilaha illallah, syuting dia langsung upload di media sosial, TikTok. Ndaraq like kan silin tu. Ni, dimin buaq jeruk, live TikTok. Ndaraq like malik, silin malik, hapus tu lain nah dengan dia. Nggih. Itu karena apa? Karena rasa nikmatnya. Pengalaman bapak diem TikTok, araq aja TikTok. Aku jarang. Nggih. Mulai tempat indah tu syuting. Mai. Itulah hiasan. Dunia ini adalah hiasan yang membuat manusia itu sering tertipu. Maren manusia ni tertipu isi emas doang, isi perak doang, isi mobil mewah. Tidak, kadang-kadang yang remeh dunia ini pun nikmat membuat kita tertipu mengingat Allah. Nobong, kena di lu nikmat nobong. Nongkik. Mau sejelo seket. Nobong. Nikmat, bener nikmat, dia gemes. Nggih. Apa setebing kepeng tu aji. Nggih. Anda lupa jok Allah Subhanahu wa Taala, tak ican nikmat. Nggih. Ingatlah Allah. Jadi lamun temeneq eleq baren, eleq baren, bare rasengan. Baren teres. Ndaq temeneq eleq baren teres. Oh, bareh buyut temeneq tu banjir, unin teres dia kelelahan pindah bale dengan. Dan yang dia lelah teres pindah bale, lelah. Maq pelungguh nah niki. Lelah, jari beton ni endah. Ni endah teres lelah dengan ngecor macam. Beli besi. Gotong royong. Lelah ne. Oh, peneq ni badan teres. La ilah lelah kemina manusia setiap mu peneq aku ni. Iya, sebut dalam Al-Quran no, kisah teres. Teres berilmu disebut dalam Al-Quran. Dimin liwat tentera Nabi Sulaiman. Araq teres, rajin teres berilmu. Ni lapuq teres berilmu. Budi min serioq Nabi Sulaiman liwat si Raja Teres, unumuman, "Ya ayyuhan namlu udkhulu masakinakum, la yahtimannakum Sulaiman wa junuduh." Eh, Teres, tama labung juk balim tu. Sulaiman liwat dia beh mesti dia balim, ticak bareh mati bareh. Celak. Nabi Sulaiman dengah si Nabi Sulaiman Teres nemuni. Kira-kira pelungguh tau dengah Teres? Coba ah, menek kentok tu. Nara. Nabi Sulaiman je dengah ni. Kehebatan Nabi Sulaiman alaihissalam. Dia mampu mendengar suara teres. Itu teres berilmu yang disebut dalam Al-Quran. Jadi orang berilmu itu diangkat derajatnya. Yarfa'illahu allazina amanu minkum wallazina utul ilma darajat. Allah Subhanahu wa taala akan mengangkat derajat orang berilmu dan beriman beberapa derajat. Tidak hanya manusia yang diangkat derajatnya karena ilmu, tapi teres binatang pun diangkat derajatnya oleh Allah Subhanahu wa taala kalau dia berilmu. Hatta disebut itu teres karena berilmu di dalam Al-Quranul Karim. Lueq binatang berilmu disebut dalam Al-Quran Karim. Pertama teres niki. Kedua, anjing, acong, boboh, bembeng pada kena. Disebut dalam Al-Quran. Anjing yang mana? Anjing menger. Anjing menger, megen ndeq menger, lain. Nah, ini mun nyerang, jauh acong menger. Itu mengucapkan bismillah pun mau seran, mau mangsa, itu halal dimakan. Namun anjing ndeq menger, ndeq bau. Beda itu. Anjing berilmu namanya itu. Hukumnya berbeda karena ilmunya. Ada hewan yang berilmu masuk dalam Al-Quran juga, yaitu burung hudhud. Burung hudhud, pete si Nabi Sulaiman. Mali la aral hudhuda am kana minal ghaibin. Be lain burung hudhud seni angkat telang. La aqtulannahu aw la azbahannahu aw la ya'tiyanni bi sultanin mubin. Mun dia datang bareh dia akan mati doang burung hudhud, manik Nabi Sulaiman. Datang burung hudhud. Biar melai burung hudhud. Wah, lalu juk tu negeri Yaman, negeri Saba, wah, lai cau lalu Palestina atau Nabi Sulaiman. Sedangkan Ratu Balkis itu berada di Yaman. Lamun kadu pesawat mangkin 3 jam. Lamun kadu onta perjalanan 1 bulan. Cau lain lalu ngerama burung hudhud. Araq jauq ilmu manik burung hudhud. Sandim taun seside. Nah, juga ni Nabi Sulaiman si burung hudhud. Araq jauq ilmu informasi saq side sendiri ndeq taun Sulaiman timaq menjadi nabi. Apa seno? Oh, di negeri Yaman seno araq aran raja nine aran Ratu Balkis. Dia menyembah matahari. Nabi Sulaiman walaupun canggih kerajaannya, tapi dia nggak tahu ada kerajaan di negeri Saba yang ratunya namanya Ratu Balkis. Itulah beda nabi terdahulu dengan ulama-ulama mangkin. Ibun bemanik Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ulama ummati ka anbiya'i Bani Israel." Ulama umatku itu, ulamaku itu sama dengan nabinya Bani Israel. Ulama-ulama pelungguh niki andin hidup di zaman Bani Taala seican tiang pelungguh rezeki. Kan ujan mangkin tetep ujan. Tu Lombok Timur ndeqman ujan, masih jarang. Niki ja bilang jelur. Dia bilang jelur. Ndaq ngerumun di Manjara. Nggih, insyaallah di semendak ande tu belabur bilang jelur. Ha. Iya, gara-gara tengaji sin dateng ujan. Oh, rajin tengaji dengan pengadang ya. Ya, bila itu hujan. Geroh hujan dia si malaikat. Dan di araq malaikat tukang geroh hujan. Geroh. No, godur-godur geder, no, nyakan begeroh malaikat, no. Malaikat besuara seno. Dia besuara doang, pecut jauq malaikat. Oh, pengadang lah itu ni. Pecut. Ayo pun kisap seno, pecut malaikat seno. Ndaq bekedek lalo angkaq lamun ujan, no, bakal si pecut malaikat. Mu sekedar belet, mu bareng utung tisi. Nggih? Di min huwa ujan. Dewo. Huwallazi anzala minal ma'i. Anzala minas sama'i ma'an fa akhraja bihi nabata kulli syai'in. Allah Subhanahu wa Ta'ala yang menurunkan hujan. Buq tiwoq tumbuh-tumbuhan. Talet jagung, tiwoq jagung. Talet pare, tiwoq pare. Talet, apa talet endah niki? Talet ni, talet apa namanya? Kacang. Jam pire kan niki, Ustaz, sampai asar apa? Ah, masih belum. Ya, bukan barehan kita. Nggih. Ah, rombok bae nak tadah ngono. Betiatan ngono pokok sampai asar. Nggih, sabar pelungguh nggih. Nah, sabar. Tiang ndeq tadah terus sabar. Tun ujan mbe leman sugul apa pasti kalau tadi. Upaq ndaraq ruen dimin nyengke ndeq ujan. Mbe leman sugul upaq seno kedar tun ujan. Nah, ni pikiran niki. Amun ite-ite jauh ndeq tao minaq. Berembe-rembe penter profesor, berembe-rembe penter jadi doktor dengan Amerika, dengan Eropa. Suruh pinaq daun koma kan sekeq ndeq tao. Aneh bae. Daun jeruk niki. Teriq sekeq. Sai tu genti. Sai kire-kire. Undang dengan Amerika lapuq. Undang dengan seceget pinaq pesawat tu lapuq. Genti. Tie daun jeruk tu sekeq berbeda. Telung pelon di nini. Nah, itulah kuasaan Allah Subhanahu wa Taala. Tumbuh. Kacang araq sekeq siq koloq leq tanaq seno. La ilaha illallah, bekeloing jari, nempe lem. Nangke kebeleng buaqan. Coba boyaq itu akah nembe langan dateng, sugul bare-bare tolang meno, araq isi. Nyaman, nyiur. Angkan bare-bare bedoe aiq tu dalem. Tuah tamaan ndeq. Udah dalem aiq koloqan be ape tangkil tu. Dalem tangkil no araq aiq, araq isi. Wah, araq kambut terus. Wah, macem tante kadu. Nyiur niki kan. Lamun daun, tao tepinaq napi? Topat. Tao tepinaq topat, pelungguh? Tao deh. Leq andeq tao lagi dulu. Tiang lah 10 taun koh berajah tepinaq topat, sampai mangkin niki ni tao. Lemaq kodeq, rembe dan yang pinaq topat, tajah nilainya dah. Sampai mangkin niki ni tao. Araq pinaq pesor jelapah. Bau daun nyiur, pinaq topat. Pinaq tekel. Ah. Pinaq cerorot. Pinaq jari sampah endah. Kambut jari joman. Ah, terus ape aran lolo jari ramon. Akah jari ape akah? Ndeq tao endah tiang. Jadi sedut. Ya Allah. Ibu, kenapa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban? Nikmat mana lagi dari Allah yang kau dustakan? Laguq alhamdulillah, tiang pelungguh termasuk orang yang pandai bersyukur. Kacang tiwoq, jagung tiwoq. Paoq talet tiwoq paoq. Ndaq girang abot betaletan. Separuh dimik talet paoq, ape unin kenen sisaq toaq-toaq tiang tebale. Dimik talet paoq singke dereqan. Eh, tuan, ape jam talet tie? Talet paoq kelengkeng. Eh, julan ndeq pelot gune buaq ni. Asing, kembe kene medie ni. Ndak sebilo umur tu ni. Julan ndeq mate gune buaq de tuan. Sampai tebadung kelengkeng masih idup sekene menun. Ndaq khawatir, talet paoq, talet nangke niki sunnah jari pahale. Lemaq ande pun pelungguh ninggal dunie, but tekelor siq bayi ente nike. Kan pahale untuk pelungguh dalem kubur. Ndeq ie rezeki, laguq rezeki dengan, laguq pahale bagian tu. Kan saq rezeki nike kadang-kadang mun die rezeki berembe-rembe entan, die nini tame jok bebe. Kadang pelungguh beli pentol telangan. Pentol. Sekedar tadi minta keluar jok bebe, dateng bayi. Nah, papuq pentol tie. Denge bayi burung, ye rezeki. Amun dia rezeki, ndak apa-apa, bukan rezeki kita, tapi pahalanya yang ngalir sama kita. Pelungguh dalam paoq, dalam pare macam. Iya pun hukum dengan bertani itu adalah fardu kifayah. Talet pare hukumnya fardu kifayah manik ulama. Lamun ndaraq dengan talet pare, Bu, kelapahan, bedosa lapuq. Ndaraq dengan talet bawang, mun ndaraq bawang, tak mesti bawang. Ndaraq dengan talet lesunu, apa jari lesunu? Ndaraq dengan jual serebuk ketulangan, la ilah, dimit lapah tiang di toilet mali. Tiang di keliwat leq pengadang, araq dengan girang bedagang sih orang kadang mentelah. Aku ada masker separuh di sini pudah salur. Semal baca dait si pelungguh bareng. Demen serebuk satia nih. Demen darah jadi manusia. Ustaz Zuhdi juga manusia. Dong guru makin beliau kan. Jadi itu, ya. Jadi talet-taletan niki berpahala semua kita talet. Nah, demi nangkaq, demi tebau sedengan, ndaq sili laloq terus. Ni paoqan tebau si bayi, ngomeh seminggu ngomeh. Ni? Oh, ndaq sededaq adalah. Ni? Jadi pahala doang, ndaq sededaq. Ni? Manik Nabi, "La yaghrisul muslimu gharsan, faya'kulu tayr awil insan awid dabbah illa kana lahu sadaqatan ila yaumil qiyamah." Lamun araq dengan talet-taletan, bun tekelor isiq manusia, tekelor isiq hewan, tekelor isiq binatang melata, teres dan lain sebagainya. Illa kana sadaqatan lahu ila yaumil qiyamah. Itu menjadi sedekah baginya sampai hari kiamat. Pahala sedekah niki timan tekelor. Takkan si godek misal. Maq tiang tu balik lueq godek. Niki jendaraq godek. Milih seriuk godek pelungguh dateng juk balik kelueq. Dia tu balik kita rapat kena tiang. Lueq tu. Iya doang sedaqan pare dengan separuh. Sisilin sedaq pare mun cecek ke godek. Paling punti godek itu. Dicerengin dia ngabuk. Oh, mai baik te baik te. Ngetele-tele godek senin tu ni. Yo lasing daraq godek pacu ni. Mbe saq paling lueq dan paling punti, iya wah godek paling pacu dan. Kembeqan godek mun ndeq tao bun paling punti? Kembeqan godek bun paling punti? Godek biun ide nih ndaraq bahasa halus soal godek kan. Kembeqan monyet paling punti? Isin saq ndeq tao taletan edin. Hebat manusia pelungguh niki. Khuliqal insana fi ahsani taqwim. Manusia itu diciptakan dengan rupa yang paling bagus. Coba ambil rupa paling bagus, coba perhatian pelungguh meong, perhatian nggih. Meong niki lamun seriuk pelungguh bekelur, ngongok atau ndeq? Ngongok. Pelungguh selain idup duah ngongok leq julun dengan yang ke bekelur. Ndeq duah. Wah, araq doang tu gede pelungguh. Ugu makan-makan tebing si pelungguh, apa tebing? Tolang si sautan. Otak kan. Ni, sandi tekanggok si tebing. Makan-makan tebing meong niki ndeq tao demakan edi. Beweh doang isi. Demak-demak, empaq no ndeq tao meong. Lamun pelungguh bedoe time lapuq tao. Coba perhatian niki, iman niki. Demak aku wah ceket. Meong suruq demak ni ndeq tao. Betul tu ndeq? Ndeq tao meong demak ni. Emang lain. Bau niki jari demak ni. Melet pinaq ji serang bau. Serang. Sit beserang kan? Melet pinaq jari getik, tao. Gendeng ke mana? Ji getik. Mele kembe. Pinaq jaje. Kaling kamu kena. Jari cepet. Mana jari cepet. Jari apa aranne nah, cerorot. Oh, manusia enggak modal lima ni laguq lapuq dan pinaq. Sampai mangkin bale-bale ndeq do pinaq nedi. Bare ndeq do pinaq nedi. Aneh biane. Bembeq suruh pinaq din bare dalem kiamat ndeq tao. Kenapa? Bukan nggak punya akal, tapi memang penciptaannya juga. Di samping nggak punya akal, tapi penciptaannya itu tidak diberikan oleh Allah kemampuan untuk berbuat apapun. Nggih, beda dengan manusia, akalnya diciptakan, diberikan, tapi juga tubuhnya itu bisa berguna untuk segala keperluan. Nah, ya, tao ngelajah macem. Tao lampaq, tao jari tenggale macem. Itulah khuliqal insana fi ahsani taqwim. Manusia itu diciptakan dengan bentuk yang paling sempurna. Iya, Bu, berat manusia niki lemaq leq akhirat. Karena nikmatnya terlalu banyak. Lemaq leq akhirat tempuh dan sakit. Mempertanggungjawabkan semua amal ibadah kita selama hidup di dunia. Tempuh. Oh, inaq Rarin maju. Setelan, setelan, lecek. Sugul lemaq bedoin video tu leq padang mahsyar. Merantar selecek tipit niki entan lemaq tu. Nggih? Berembe taneq terekam, no, Bapak. Ya, mangkin kan niki ngerekam doang niki. Padahal besi. Laguq taun ngerekam. Lemaq kali sebulan 2 bulan, buka malik. Sengketan malik. Nggih? Taun ngerekam. Jadi benda-benda ini bisa merekam semua amal ibadah kita. Lemaq, itu yang akan menjadi saksi di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nggih? Inaq Rarin maju. Setelan. Oh, rajin ngaji ni dia laeq. Oh, tu pengadang dong ngaji bilang jelo Sabtu. Hebat seni tu. Sembahyang laguq paling julun diperiksa lemaq leq jelo kiamat. Inna awwala ma yuhasabuhu bihil abdu yaumil qiyamah salatuhu. Amal ibadah yang paling pertama diperiksa lemaq leq jelo kiamat adalah sembahyang. Ya, lamun bagus nilai sembahyang, faqad aflaha wa anjaha, dengan seno ya ne beruntung bikin sukses, selamat. Laguq lamun lengi nilai sembahyang, berat urusan lemaq leq jelo kiamat. Sembahyang niki ringan kelihatannya, tapi itu menjadi standar penilaian nanti di hari kiamat. Mangkin doang dengan di dunia niki. Lamun rajin sembahyang dengan, biasane ibadah saq lain rajin. Laguq lamun sembahyang ndeq rajin, biasane ibadah saq lain bermasalah. Sembahyang itu standar dari dunia sampai akhirat. Maka biji jarit niki, lamun mele pacu ibadah saq lain, satu yang harus dijaga, nomor satu ibadahnya, yaitu ibadah sholatnya. Kalau dia udah menjaga sholatnya, insya Allah amal ibadah yang lain dia akan jaga. Tapi kalau sholatnya dia lalaikan, sholatnya dia sering tinggalkan, itu alamat ibadah yang lain juga akan diremehkan dan ditinggalkan. Maka cara menjaga biji jari niki supaya amal ibadahnya terkontrol adalah dengan cara menjaga sholat. Kalau sholatnya baik, maka baik juga ibadah yang lain. Karena inna salat tanha anil fahsya'i wal munkar. Salat itu bisa mencegah orang berbuat keji dan mungkar. Bagus nilai sembahyang, ah, bagus nilai sembahyang tie jaq. Tame surga tu. Tame di dalam surga. Oh, ni jaq bermasalah sembahyang. Belo terus urusan ibadah saq lain karena salatnya bermasalah. Apa bermasalah sembahyang ni? Oh, sembahyang tie girang telat subuh. Jam piran sembahyang subuh tie? Jam 8 sembahyang subuh tie. Kena dia sembahyang duha, selung-selung sembahyang subuh. Kunut. Telat, kurang nilai sembahyang. Nggih? Oh, ni jaq berembe nilai sembahyang. Oh, Oh, lengi ni dah ni kembeq. Oh, ndeq keruan ongkat bacean Petihe ni, ngandut-ngandut dah sembahyang. Hati-hati niki. Kira sembahyang pelungguh, Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Waladdallin. Amin. Amin. Ndeq kena andan baca Petihe. Hati-hati niki, terutama sembahyang subuh. Allah. Alhamdulillah. An. Padahal mut mele kena takbir tapi isiq Allahu Akbar. Allahu Akbar. Harus kena tan belo endah. Allahu Akbar. Lamun kena Allahu Akbar. Ini dia salah, salah tan belo. Nggih? Salah tan belo. Amin. Pada maraq amin. Haq kena no. Amin. Lamun amin jaq parat kampanye lah. Le? Amin. Nah, itu benar. Lamun tu rembak kena amin. Ini tu masjid malaikat anjir bareng kena amin. Nggih? Talur roah rajin-rajin kena amin. Talur roah kabon kena amin sekarang. Fatihah, uning kiai. Fatihah, uning. Ya, pun beliau kan. Ni dah sekeq ni, ni sekeq, uning. Paling murid tentu. Nggih. Ya, ni kena santri tu balik. Lamun dah tundang roah kanak, jaga nama, adeq bisa tundang malik. Pacu-pacu dan zikir. Ndak, leman murid, leman tokol, nyebul leq petang. Ini kah zikir dengan memaju. Ni sekeq ni, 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 ni. Ya? Nah, itu. Itu amin. Allahu Akbar. Isa kena. Kena Allah. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Waladdallin. Nah, hati-hati itu. Wailul lil musallin alladzina hum an salatihim sahun. Neraka wail bagi orang yang lalai dalam salatnya. Dua makna orang lalai dalam salat. Pertama, maknanya adalah orang yang lalai di luar waktu dia salat. Yang kedua, makna lalai salat itu adalah dia ngerjakan salat tapi tidak dia pelihara bacaan dan rukunnya dengan baik. Dua makna lalai yang diancam oleh neraka wail. Itu sering di luar waktu dia salat, kedua, bacaan dan rukunnya dia tidak jaga dengan baik. Maka hati-hati. Allahu Akbar. Mana-mana rukun doang dia, ya sunnah-sunnah. Angkat lima kan sunnah. Ya, bisa lengkap sunnah. Kadang dia tapal yang biasa sunnah kan. Ya, itu. Jaga dengan baik. Sehingga nanti nilai salat kita bagus. Ya, buat tican rezeki siq Allah. Lamun kanti rajin ibadah, tican rezeki loeqan, rajin beramal, tican rezeki loeqan, araq doang leman dateng. Itu milih molah-molah. Soal usaha pete rezeki niki endah ibadah. Nimit mauq rezeki bu kena leq tekadun ibadah sire loeq, pahala ni malik. Jadi ndak te baru dengan ia ni naraq cerita dengan lelah lalu begawean. Eh, neneq kaji ni. Lueq rezeki memang laguq lelah begawean. Nunas ya Allah, adeq tican gamaq rezeki saq ndeq nyerang begawean. Unin bedoe. Ya Allah, nunas gamaq rezeki saq ndeq nyerang begawean. Kabulan doen siq Allah Subhanahu wa Taala. Tangkep siq polisi, bun tamaq jok penjara. Ya, lamun tamaq penjara kan ndeq nyerang begawean, mau bekele. Enggak, ndak bae salah uni bedoe. Lelah lalo begawean, ya Allah, nunas gamaq. Adeq saq ndeq nyerang begawean, buat mau rezeki. Tekabulan doe siq Allah. Tangkep siq polisi, mun tejauq ojok penjara. Mun tetu, ndeq nyerang begawean, mun tebeng bekelor. Nah, nggih. Kena ni bedoe. Karena Allah itu suka kepada hambanya yang rajin berdoa. Allah itu makin kita rajin berdoa, makin disayang kita. Jadi dengan saq kuat nunas jok Allah, sere tekangen. Bundin demen Allah itu yang doa yang ecek-ecek, yang rendah-rendah. Innallaha yuhibbu ma'aliyal umur wa yubghidu safsafaha. Allah itu suka doa perkara-perkara yang tinggi-tinggi dibanding yang bawah-bawah. Mun nunas jok Allah, saq lueq-lueq tetunas. Ndaq ragu endah. Lueq-lueq penunas. Ya Allah, mudah-mudahan aku bedoe mobil Innova RAV10 doang. Ya Allah, mudah-mudahan Ustaz atau Guru Haji Zuhdi jari madrasah, jari pondok pesantren. Tunas rezeki Allah lueq-lueq, aden lueq siq nyogolan. Demen Allah, tekangen lamun tinggi-tinggi doang. Justru lamun bawaq-bawaq ndeq tedemen. Mbe bawaq-bawaq? Ya Allah. Nunas lah, ajin pentol dong lemaq aru ya Allah. Mana-mana 5.000 ya Allah. Itu bawah itu. Ya Allah, ndaraq saq beli minyak motor. Ya, mana-mana minyak motor. Aji-aji 10.000. Nunas. Lamun bawaq doa, seolah-olah kita ragu dengan kekuasaan Allah. Tapi kalau kita tinggi doa kita, kita yakin. Itu menunjukkan iktikad kita bahwa Allah itu maha kaya. Menunjukkan bahwa kita itu yakin kekayaan dan kekuasaan Allah. Ya, manik Allah Subhanahu wa Taala dalam Al-Quran. Wa biyadihi malakutu kulli syai'in wa ilaihi turja'un. Ya, surat napi taq niki? Surat Yasin. Nah, girang lalu hizibah soal kan. Baca Yasin. Girang hizibah pelungguh muslimah? Girang. Aruan dateng laguq girang telah sekarang. Apa istadi tu dah. Kalau ke pokok hadir kan. Nggih. Ha. Wa biyadihi malakutu kulli syai'in wa ilaihi turja'un. Wa biyadihi, dan di tangan Allah, malakutu kulli syai'in, yaitu kendali segala sesuatu di langit dan di bumi. Wa ilaihi turja'un, dan semuanya akan kembali kepada Allah. Maksudnya apa? Semua dalam kendali Allah. Maksudnya adalah Allah berhak, mampu menjadikan orang yang secara akal manusia mungkin dia tidak bisa kaya, mampu dikayakan. Oh, inaq Rarin baru-baru sugih. Kenapa? Enggak tahu dari mana gitu. Baru-baru berhasil lalu dagangan, berhasil lalu usaha. Lueq dengan jurusan ekonomi sampai doktor ekonomi. Laguq lueqan dengan sampai sekolah rezeki. Betul deh. Ha. Lueq dengan jari dokter. Laguq juran nie mati beki dengan sampai jadi dokter. Lueq dengan jari dokter, juran nie mati beki dengan saq ngerokok. Tebalaq ngerokok si dokter kan. Ndak, jangan ngerokok bapak ini, bahaya itu. Seneng-seneng nie juran mati, bahaya. Mun araq cerite dengan wah lingsir, lalu jauh di dokter sakit. Apa sakit ni? Gua periksa juluq ni dokter. Periksa si dokter. Oh, ngerokok meruan ni Amar Ari. Ngerokok, Om. Lemaq kodeq sampai ketoaq meni ngerokok, Pak Dokter. Ande meq tabung sai siq beli rokok leman laeq kodeq bajang seno sampai meni ketoaq. Wah, mauq beli kapal. Lah, tersinggung tekene menu si dokter. Side Pak Dokter ndeq ngerokok, onin, papuq seno. Ndeq pah ngerokok lemaq kodeq sampai meni ketoaq. Pire taq kapal manane? Ndaraq kapal tu. Pire taq kapal, Pak Dokter? Baruq ku mauq nabung kan, maq beli kapal. Pelungguh ndeq ngerokok laguq araq kapal mantun ndeq. Ndaraq. Kadang dokter duluan mati. Dokter sakit. Lalu tiang, lalu jauq inaq tuan tiang, Mataram, beroat. Apa jaga penyakit jangku lemes. Dokter salai tie selung-selung stroke endah. Sakit. Selung sakit, didencoan, beroat. Tiang nggak mencela orang sakit, dokter mati duluan, ini kaya, ini miskin. Tapi intinya apa? Itulah cara Allah Subhanahu wa Taala menunjukkan kekuasaannya. Bahwa Kita manusia bukan pengendali dari semuanya. Orang yang ahli ekonomi belum tentu dia yang paling kaya. Dia ahli kesehatan, jadi dokter paling hebat, belum tentu dia yang paling sehat dan panjang umur. Ya? Dia orang yang paling banyak hartanya, belum tentu dia bisa menikmati hartanya. Kadang orang miskin lebih bahagia daripada orang kaya. Itulah cara Allah menunjukkan kekuasaannya kepada kita manusia. Beroat ojok dokter, wah kena oat. Ini ndeq sehat. Kadang-kadang dia tuah beroat, bare-bare sehat. Kelur anu jawat dia ni. Kuatan tedem sehat. Sehat dia tu balik. Dokter ini sehat marawi. Tiang tu pin balik, dia balik. Lalu dokter opname. Telu malem kemahal siq mayah sampai 1 juta, 4 juta je siq mayah telu malem, durisa. Kembeq nene, Pak Dokter? DBD, demam berdarah. Oh, berembe ne, Pak Dokter? Jauq oleq bae. Ah, harus opname ini. Opname tentu begigit. Oleq ni min telu jelo, oleq malik begigit, merabenga. Aduh, nindeq-nindeq jok dokter tie bae tie. Apa tebeng? Daun gedang. Daun gedang tie bebeng nenem. Bebeng daun gedang. Macem oat ni barat si dengan. Baru dengan macem-macem dingin sakit macem si sebutan. Lunge oat die ni, macem bae. Daun gedang oat die, mun enem daun gedang. Diminum oleh sehat. Ini julu dokter di sini sehat. Oleq sehat. Maksudnya bukan berarti nggak perlu dokter, tapi itu salah satu cara Allah menunjukkan kekuasaannya kepada kita. Betaletan, wah kena care talet gini sede jari. Wah kena rabun, kena aiq, bukan bin bere-bere beaq orang. Nggih? Di dua irang orang pelungguh niki. Kadang-kadang tu balik orang, oi, orang. Kali 5 menit ni Hasan. Oi, orang. Ngurung mun rasa taun batur. Padahal kerajin ke Jumat dong ni, sida paring pun. Nggih? Jumat mesti ni rupayu. Lamun dait musibah maraq niki, ndeq putih kanggo ngerumun. Coba aneh, lamun orang parin te, sede. Lamun te ngerumung te batur, sai sit kerumunan. Pak Kadus. Pak Kasih itu kerumunan. Kan ndeq. Sai kerumunan. Allah Subhanahu. Bagi tadah, padahal wah beli rabuk, beli apa, bis beli. Aduh, siling bebe separisan ni. Sai tak siling. Hingga manik ulama lamun ganti mau musibah maraq niki. Oh, anden te betutur leq batur niki. Tutur yang cari solusi. Baru berembe dah, nah, neneq leman musibah ni, berembe dah leman ada sandi bakat si orang. Ah, kan dia ngerumun sekedar cari solusi. Nggih, ini kurang bagus. Lamun musibah niki betutur setau. Nah, lamun mau sesolah jaq, wa bi ni'mati rabbika fahaddis. Nikmat Tuhanmu itu harus disebut-sebut. Amun araq batin te, leq bangket, jari parit, alhamdulillah, jari parit. Laguq lamun lelo batin makun, tetep cerite rase tao. Non rampok, telau. Nggih? Wa bi ni'mati rabbika fahaddis. Dan dengan nikmat Tuhanmu itu, sebut-sebutlah dia. Sering-sering menyebut nikmat Allah. Alhamdulillah. Araq batin makut secara umum kan. Alhamdulillah jari parit. Ha, niki sunnah, bagus. Araq sedeq beramal ojok ke madrasah. Jauq niki araq-araq seton due ojok kete. Sekuintal lah, misalnya seton due jam bis lah. Sekuintal. Kan dah lalu ruen. Nggih? Jauq sekuintal ojok madrasah. Jari jauq kepeng araq 50.000. Bu, iya side selamat leman hari akhirat. Kan ngono. Nggih? Serius terus ruen amal ibadah. Sere lueq kanak ngaji lemaq niki, sere lueq pahale pelungguh. Mengalir terus. Apalagi diisi oleh pengajian tiap minggu. Makin mokoh pahale mengalir terus. Nggih. Kadang-kadang amal jariah niki lebih besar jadinya daripada amal solat kita nanti. Amun sembahyang, gimi tekah sembahyang, engkah puase, engkah temu pahale. Pokok kene assalamualaikum, assalamualaikum, engkah temu pahale leman sembahyang seno. Laguq lamun nene, nunggu lat mangkin 100.000, tedem tebalik, kanak ngaji temu tepahale. Lalu jok bangket, tebeng tepahale leman te. Ninggal dunie, tetep ngalir pahale. Mun sembahyang, puase, zakat, jaq no tegah gawe, engkah temu pahale. Mun gulan madrasah masjid niki jaq met tenai, jok jeding, tedem, tame kubur. Tetep mbe pahale niki anu, ngalir. Nggih? Itulah kelebihan daripada amal jariah yang tidak bisa dikejar oleh amal-amal biasa. Ini beleqan pahale leq masjid madrasah niki banding amal ibadah saq wah tegawe. Itulah pentingnya kita bersedekah ke tempat-tempat kebaikan. Wallahu a'lam bishawab. Niki sampun asar. Demikian mungkin yang dapat saya sampaikan, moga ada manfaatnya. Wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.